يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. ثم النفس. نفس نفس يعني عقلا به. ما عقل جو قضاء إجا بس نفسه. هي المدركة للكليات. أكو إدراك والجزئيات المجرة والماضية باتفاق المحققين. أكو مدركة كليات وجزئيات مجردة مجردة مادي ويا جزئيات مادي يعني مركب. إذا مدرك هي النفس هي المدركة باتفاق المحققين. باتفاق المحققين مدركة نفس. إيك إدراك كليات وجزئيات جزئيات مجردة بن مادية بن إيك إدراك وندك نفس. تبي إن الحكماء والمتكلمين قالوا العقل حاكم بالضرورة، حاكم بوجود الحواس الخمس الظاهرة لا بحصرها. عقل حكم دكه بالمجبوري بخواذا نخواذا حكم دكه بوجود حواس خمسة ظاهرة اللمس وشعر وجوع ذوق وفنانة لا بحصرها في الخمسين. نكو إلى حكم دكه كو بينجن بينجا بيضا تنانه بلكي هابن أم بين ها أم بين ثم لجواد أن يتحقق في نفس الأمر حاسة أخرى لبعض الحيوانات وإن لم نعلم. جايزة محقق ببد نفس الأمر دا يعني دواقع دا شكي وصاحبة حاسة كي دنجها بغير جفان بينجا جهين حيوانات الدنرا ولو كي أم حاسة دزان. örnek وكي كما أن الأكمه لا يعلم قوة الإبصار. إنسان أكمه أكمه كرلالة أو يا قوة إبصار بصيرة تفكر نظام. ثم إنه لا شك أن الله تعالى شبهنينك خدي خلق كلا من الحواس خلق خرية تمام حواسا لإدراك أشياء مخصوصتين. جبو إدراك هنك تشتي مخصوص مثلا كالسمع للأصوات لأصوات قلت كشك قلت للأصوات أصوات ترى والذوق ذوق خلق للطعوم بالتعميرة زمانه والسمي بوزي للروائح لا يدرك بها ما يدرك بالحاسة الأخرى. بيكي مثلا مربقوه ناد فينا بتشاف سعناك بزمان لمس هدبة ولا أما بزمان ما رفت عمدك ببدني لمس أو بيها. وأما أنه شأن هل يجوز ذلك يعني كمر بجو صعبك شا بجو ببينا بتشعف صعبك أبيض دبان نابة ففي خلاف. دويدا اختلاف هي دبان نابة. فقالوا فالحكماء والمعتزلة قالوا بعدم الجواز. كتن يعني خدي شراشي كري أو تش أنجا غزويرات تشكي دران نابه. Ve ehl sünneti ehl sünneti hekemu bil cevaz. Çima gotine caiz e? Lima enne zalike bi mahdi xelqillahi min gayri tesini lil havasi fiha. Lima enne zalike ev hezkirin, hezkirina anêka sadece bi xulqiyeta Xwedê ye, bê ku tesîrekî ji hewasa di van haseta da hebe tişkî tune. Yani ku piştî bi Xweda ye, dibe ku yani failiyetê wan her de giş giş. Fela yemteni'u en yexluqe eqibe sarfil basireti îdrake el-aswatî mesela. Li cem Xweda tişkî memnû tune ye. Ku tu balamîşkî bi Xweda ve bikî her tişt yanî tiştê ku di îmkanê de her tişt mimkin e. Ama ku tu bêjî di waqe de tişkî wisa heye tune tê dîtin nayê dîtin ew ya tiştekî ayrî. Ama alema esbaba ji Xwedayê Teala yanî esbaba bağlamiş misebebata kiriya ev ya kesî ne yanî. Fela yemteni'u en yexluqa eqibe sarfil basiretî piştî sarfa basiretî idrakel aswatî mesela. Te îca basiret Jê çû îca idraka aswata dike. Îca bêjin çav nabîne ama Çav saet dike. deng tê gê. Mesela. Dibe yani ha. Yani Xwedayê Teala quweta Yani Xwedê bike dibe dama quweta saekirina gotê ke eva çav. Dibe. Yani wekî mêrkê Xwedê meşhûr jêr gotin ku wela Xweda kare vî girî bikake bi bake bi serê kerê min de ke hema şixulê ku nekiriye nake. Ha? Welakin ittefaqu ala ademil cevazi bil fi'l. Bil fi'l çêbiye çênebiye tiştî wisa çênebiye yani. Yani bû be jî keskî pê xeber nedaye. Fakat însanekî ku ji ana doğum xwe de kor be, ana doğuma xwe de belkî miheqeq rengan nizane, tişkî nizane ama hafîzekî wî yê pir quwetlî heye. Hafîzekî wî pir quwetlî heye. Fein qîle ez-zayîqetu tudriku helawete şeyî ve heraretehu mea. Yani tu zimanê xwe bi şorbê dikî hem tama ku ev ya xweş e şorbeyî nexweş e bi tam e bê tam e û hem kelandiye we ya sar e jî her cih jî tam dike ewa ku bû yek bi yekî du tişt çêbûn. Qulna dibêjin la. Belil helawetu tudreku bizewqi bi zimane wel heraretu billemsi el mewcudeyni fil femmi vel lisan. Ama ziman tamkar e. Fakat canlı ye wexta ku kelandî be ew jî elbetekî hisa kelandinê dike. Hisa kelandinê dike yani. Yani tebe ye neke wezîfa dev. Wezîfa dev tenê. Yani bedena mer bi xwe jî mesela pêçiya xwe jî mer têke şorba kelandî elbetekî mer his dike kelandin. Ama tama wî pêçîkê nayê fehmkirin. Pozê xwe têkê pêçîkê bi poz tama wî xweş e nexweş e nayê fehmkirin. Allah Allah. La bel helawetu tudreku bi zevqi vel hararetu tud bil lemsi el mevcudeyni fil femi vel lisan. Ve emmel hevasul batinetu. Hevasê batine. Fekale el hukemâ'u el mefhumu imma kulliyun ew cüz'iyyun. Mefhum tiştê ku bê fehmkirinê ji lafzê yan kullî ye yan cüz'î ye. Allah. Erê zoran, kerem ki. Kerem ke zoran. Seyda. بله. وأما الحواس الباطنة فقال الحكماء المفهوم إما كلي أو جزئي، والجزئي إما صور وهي المحسوسة بإحدى الحواس الظاهرة، Tamam. والجزئي إما صور وإما معاني. Tabii. وهي Ve suverun يا yine. ها Na ve suverun yine. Me go mene. والجزئي إما صور وهي المحسوسة بإحدى الحواس الظاهرة، والجزئي إما صور وإما معاني. Ah, cüz'iya. Yani manayı külli yani manayı cüz'i yani. İca manayı külli tamam şu ev kesin ev kül manane mana ev وهي Ah. معان جزئية وإما صور وإما الجزئية من معاني. Tamam. الأمور الجزئية المنتزعة من الصور المحسوسة. أوان أمور جزئية كو صورة محسوسة Ha. تينا Rasm نزع yani. كرن. Yani tem ilm bu ev مثلا yani berego ya ilm. Yani ev آه، sureti ku jiwan mahsusa جديتنا te شكلك Hmm. تدبيني تبي أذيا خشكة تيكي تبيني تبي رشكة تيكي تبيني A زان ev fotoğrafı wî tê تبي zênate. A ku fotoğrafı tê zênate a ew cüz'iye. Ew mefhumekî cüz'iye. Nasıl? ولكل واحد من الأقسام الثلاثة مدرك وحافظ. Seyda kulli û cüz'iye me ji ku bû di qism bû sê qisma. إما كلي أو جزئي، والجزئي إما صور وإما معاني. Tamam. Olsun. بو ساعة. Yani. Hı. إذا ولكل واحد من هذه من الأقسام الثلاثة كل واحد راجي مدرك وحافظ. Tabii yani zihne da يعني هم مدرك هي إك إدراكه ويبكى أو هم شيء إك وي ده عقل لا به هي مدرك başlangıça hem hafız pişti gıybet edi. Ez ulan mesela aynı vaka fotoğraf makinesi ya. Hem Ha. dike hem jî piştî girtinê qeyid dike. Yani idrak vakta li ber çavaya dibîne em bêjin û di piştî gayibê de jî şeklê wî di ber di hafîza wî de dimîne. ونسبة الإدراك إلى الحواس مجاز. Hmm. Em dibin evan hawasa mudrik. Hmm. Ev ya mecaz. Tabii yani ev aletin ha. كنسبة القطع إلى السكين. Hı hı. وكي نسبة جيكرني بال كيري و تبي كيري جيكر halbuki kumer جينك كير بخو جيناك. Ah, nefs şey ku. Yani bi van hawasa nefs ne de ev kirin ne de kirin nefs Yani ne de kirin şey ne? و ewan hawasa belki hinkî pirê tişta jî ne bi îrada merive ama ji bo ku Xweda ew ê özellikê di bedenê de çêkiriye her yekî bê hemda meriv be jî ji wezîfa xwe re midrik. Hı hı. Bê ixtiyariya meriv be jî midrik, idrak dike. Evet. وفيها Hı hı. ترتسم صور الكليات والجزئيات المجردة. Evet. دي دي فيها ونسبة الإدراك إلى الحواس وفيها ديوان حواس Hı hı. ترتسم صور الكليات والجزئيات المجردة ترسم كرنا يعني. Fotrafê tê kişandinê. Yanî dengê wî xweş bû, dengê wî tûj bû, bilind bû, nizim bû, hêdî bû. Yani di nefsê de zonome ya di van hewasa de? Di hewasa de, hewas xwe nefs, nefs. Nefs de van hewasan. Wasita hewasa diçe nefsê, belê. Ya divê el-hewasul batinetu esbetaha ba'dul felasifeti ve enkera ehlul islam. Hewasê batîne. Wan hewasê batîneyê ku me ji wan behsê kirin, ehlê Îslamê qebûl nake. Ew esas evan hewasê batîne ji van hewasê zahîre çêdibin feqet înfîala wan e yanî. Înfîala wan. Îca divê kî we tewdîhu ala ma zekerehu el-Mewlewî Ebdulhekîm fi haşiyetil xiyalî haşiya xiyalî jî li ser Ebdulhekîm ser xiyalî ye. He na xiyalî ayrî ye. Xiyalî li ba min heye li ser ew kê ye. Texmînen li ser Usama haşiya Şerhul Eqaîdê. Seyda. وتوضيح على ما ذكره المولوي عبد الحكيم في حاشية الخيالية. حاشية خذها على الخيالي يعني. Abdülhekîm jî li ba min heye wele. Wallah ez qey li ser xiyalî ya Abdülhekîm. Abdülhekîm Ab xiyalî ye ya Abdülhekîm e ya Usam e ye. Abdülhekîm ne ser xiyalî ye? Axalim me sonra li me. Yani hene van li ba min de ku ez karibim bibînim. Yani paşê paşê ji karî bînim. Yani. في حاشية الخيالي في بيان أسباب العلم چ gotiye على ما ذكره المولوي عبد الحكيم gotiye إن المحققين اتفقوا على أن المدرك للكليات والجزئيات هو النفس الناطقة. شما این تخوینی؟ والله هم بخوشا من جملة أو تمام يعني ذكر وقال يعني قال كي من الودري مقدر. وتوضيحه أن المحققين أنا ما ذكره أن المحققين أو دبا خبر توضيحها أن المحققين هو أو أن إنني لك للسري أو كشي هي هو فيني. نوصل. أنا بلا تلفون بسكنة. والتوضيح على ما ذكره الخيالي في بيان أسباب توضيح أن المحققين تمام خبر توضيحه وتوضيح على ما ذكره المولى الخيالي توضيح أن المحققين اتفقوا على أن المدرك للكليات والجزئيات هو النفس الناطقة أو كننه حواسنا وأن نسبة الإدراك إلى قواها قوى نفس ناطقة نسبة القطع إلى السكين. يعني بال قواها بال قواي فان قواي فان فان أوكا فان حواس حواس صبا كتبكي وكا كيري والجورج مقوا وكا كيري بال أوكي ما قطعي نسبة بال كيري. مجازية نسبة بله. أما يعني اتفقوا على أن المدرك للكليات والجزئيات والنفس الناطقة إنسانة وأن نسبة الإدراك إلى قواها بالقوى نفس ناطقها وحواس نسبة القطع إلى السكين أساس نفسه أما أظن هل يكيكو وكيكو أذي آلة شمية أذي آلة ذوقية أذي آلة سمعية أو وفي صور الجزئيات الماضية خلاف. الصور جزئيات مادية ده اختلافية. يعني هنگا قلتيه الصورة وان فوتراف كشاندنا وان. فذهب جمع إلى ارتسامها في النفس أيضا. سواء ده حواسة ده ارتسام دكن ده نفسي ده جي ارتسام دكن. يعني كما لامتناع الإدراك بدون الارتسام في المدرك. جبوك ممنوع إدراك. Bê îqtîsama di midrikê de ku di midrikê de yanî ku di aleta de çênabe. Îla enne îrtîsamaha fîha îrtîsama esbaba di wan de yetesebebu an îrtîsamiha fil hewasî. Îrtîsama wan di nefsê de sebebê ku îrtîsama wan di hewasa de ye. Mesela îza ebsarte şey'en tiştek te dî. Edrektehu bi îrtîsamî sûretî fil eynî. Te çava diye yanî. Di îdraka wî dikî ku fotrafê wî di çavê te de çêbû bîzat. Ez zanim deqekî ev ya min ayrî jî dîtiye. Yanî berê wextê tu bi çavê xwe li tişkî dinêrî. Işiq, işiqa rojê, işiqkî li ser wî cismî heye. Ew işiq dîrek dide çavê te. Ku dîrek dide çavê te, çavê te hê wî dibîne. Çunkî ku ew işiq tune be di tariyê de bî çavê te heye, ew tişt jî heye tu nabînî. Ne ku ji çavê te işiq diçe wî tiştî. Ji wî tiştî işiq tê çavê te, çavê te fotrafî ew çiq dikişîne. Ama di tarîtê de ya tarîtê de ew işiq tune yani ew tiştî wisa tune. Lê bela wî ha işiq tune ha. Yani işiq ewilî ji cîsm ji cîsm işiq diçe çav. Ne ku ji çav diçe cîsm ha. Ha. İza absarte şeyen divê edrektehu bi irtisamî suretihi suretihi şeyi fil ayni. Tamam. Bizzat. Tamam. Ve fi nefsi bi vasitetiha. Ê rast e. Yani bu Vasıta ayni. Diçe nefsê. Bu vasıta çav Diçe nefsê. diçe nefsê. Yani ewilî tê van hewasa ji hewasa diçe nefsê. Ve zehebe cem'un ila irtisamiha fil hewasi faqat. Sadece fotoğrafı wî di hewasa de di nefsê de tune. Çima li imtina irtisamil madiyat fi nefsil mucarredeti. Ji bo ku memnûe irtisama madiyata fotoğraf çêwan çêbibe di wê nefsa ku mucerredeye yanî ku bê cüz e. Na na bê bê madiye yani nefsa Mucerrede mana ew e ku bê ku bê cüz e. Madet yani ha seyda. Ku mucerrede ji madeye nefs mucerrede ji madeye tiştê madî çawa di xwe de qeyd dike. Gotiye wisa çênabe henge wisa gotiye. Tek a. Ama wisa çênabe ha. Tek tek. Ve hemellezîne qalû bil hewasil batînetî. Ha ew in ku dibin hewasê batîne. Hewasê batîne heyne. Dewama wî de şerha wî de xweş xeber de aviya xweş. Belê. Kerem ke. واختلفوا في أن صور الجزئيات الماضية ترتسم فيها أو في الآلاتها. Tamam xweş e. İhtilaf kirine. İhtilaf kirine suwerê cüziyatê maddiye fotoğrafê Elî. Ya hewasa de. Di nefsê de ya hewasa de. Tertesimu fiha ew fil alatiya. Di nefsê de ye ya di alatê nefsê de ye ku di hewasa de ye. Tamam. Alatê nefsê ku hewas. Tamam. فذهب جماعة إلى أن النفس ترتسم صور الكليات فيها. Tamam. Cemaatekî dibêje ku suwerê kulliyata di nefsê de tê fotoğraf kirin. Tamam. Xweş e. Ve suwer el-cüziyatil madiyeti suwerê cüziyat evê külliye demek. Fezehebe cemaatu ile nefse tertesimu suwer el-külliye. Yani umumi olarak Yani manayı manayı Ben- kulli mana. umumi olarak di nefsê de ye Tamam. ama cüzi olarak da alet-i nefsê de yani di havasa da. Wisa gotiye. في حالات بناء على أن النفس بسيطة مجردة نفس basit ki teke Sade ye, sade ye o maddi tiştekî Yani- nîne. Ji ber ku maddi tiştekî nîne, tiştê maddi di xwe de qeyd nabe. mücerredeye mücerredeye mürekkebenine ku terkip tê de çêbibe Tamam, sadece külliyet de çêdibe. tamam. Yani, Ve tekeyyufuha bi suveril cüz'iyeti yunafi bisatetaha. Ha. Tabii. Tekeyyufa nefsi bi sureti cüz'iye münafi basitiyete wê. Yani ku basit e û sade ye û manewî tiştekî ye. Ew tiştekî cüz'î Şimdi sûrî. Kum ancak Çawa tê vera qeyd kirin? Bele. ancak mürekkeb di mürekkebe de çêdibe. Ha, ha. Ev ya. Murekkeb nîne nefs basît e wê gavê kulliyet tê de umûmî tê de çêdibe ama detaylî tê de çênabe. Tiştê manewî tê de çêdibin, tiştê madî tê de çênabin. Ji ber ku ew jî manewî tiştekî ye. Belê. Yunafî bisate. Fe idrakun nefsî leha ji kulliyata re irtisamuha fotoğrafkirina awan eşyaa ye fî alatiha di aletê nefsê de ku hewas. Weleyse hunake irtisamanî. İrtisamun bizzat fil alat ve irtisamun bil vasiteti fil nefsi alamat muhime nefsa ye. Yani hinkî dibêjin ki irtisam du ne yek jî di aleta de ye bizzat yek jî bi wasite di nefsê de ye bi wasita aleta dikeve nefsê wisa nîne. Yani vana gotin ez zonan got evê kullî di nefsê de ye evê cüz'î di aleta de ye. Yani ji hevdu qetandin. Umumî olarak tafsilsiz külliye nefs. Tafsilî ise hewas. İlâ enne cemî'a suweri külliye ew cüz'iyye innema tertesimu fi nefs. Cemaatekî ava dibêje. Yani ku hem di wî de ye hem di wî de nabêje. Dibê cemaate îlâ enne cemî'a suweri külliye ew cüz'iyye innema tertesimu fi nefs. Çima? Li'ennehel mudriketu lil eşyai. İlâ enne idrakaha lil cüz'iyatil maddiye bi vasiyetin la bizat. Wasita aleta ye ne bi nefsa xwe ye. Wedalike vê gotina tamamîlen nefs e, idraka cüz'iya bi wasita hewasa ye, la yunafi intisame suwerî fîha ku suret tê de di nefsê de bêne fotoğrafkirinê ne engel e zêde. Ne engel e. Yani dibe ku tê de bêne resim. Sonuca viya ev. Ennel hewase turuqun lidalikel irtisami. Ev riya wî fotoğraf ku di nefsê de çêbibe riya wî hewas. Mesela ma lem yeftehil basare lem yudrikil cüz'iyel mubsare. Heta çavê xwe veneke Ehmed nabîne. We lem yertesim fiha û resim nabe tê de suretuhu suretê cüz'iyê tê de çên di ewkê de nefsê de çênabe. Na çênabe. Yani bu wasta ancak wasta çav çêbe. Wasta çav çêbe. Tamam. Ve iza fetehte mesela ya ve iza futihat basar bête vekirin irtesemet ew suret tê resim kirinê di nefsê de ve hâzâ huvel haqqu haq ev. Femen zehebe ilel evveli. Xewlê ewwel kir di do. Kir di do. Ev ê kullî nefs û cuz'î û maddiyet jî hewas. Aviye ve men zehebe ilel evvelî ومن ذهب فمن ذهب إلى الأولي أثبت الحواس الباطنة ضرورة أنه لا بد لارتسام الجزئيات الماضية المحسوسة بعد غيبوبتها وغير المحسوسة المنتزعة عنها لازمة من محال. فإذا ذهب إكد هراء إلى الأول بالقول أول وكنتنا شهدود قتينة دبي efendim ev idrak dibe hem bi nefsê ye a kulliyata eva cüziyata jî bi hewasa ye. Esbete el hewase batinete hewasê batine jî ispat dike. Çima darurete ennehu la budde li irtisamil cüziyatil mahsuseti ba'de geybubetiha. Lazim e ji bo fotoğrafkirina ewan cüziyatê ku maddîn el ber çavan e ku têne hezkirinê deyca irtisama wan ba'de geybubetiha. Piştî ku hûn dabin. La bide li irtisamil cüziyatil maddiyeti ve gayril mahsuseti. ولا بد لارتسام غير المحسوسة المنتزعة عنها. Ku tê nez'kirinê ji wan madiyeta lazim e min mehalî, ji cîkî gere hebe. Cîkî gere hebe. Ê ka ew cî çi ye? Lê irtisama Ê ew cî mecbûr tên bên çi divê hewasê batî. Mehalî muteliqê bi çi ve seyda? He? Labide va, labide. Labide min irtisam el cuziyatî min mehalî. Ê gere mehalkî jê re hebe. Ê ew mehal jî nefs e. Ah, xweş e. Yanî ez olan piştî ku vana yanî bîla teşbîh Te diyê tu fotrafê tu fotrafê tiştekî bi telefona xwe dikişînî galarî heye galarî. Nivê çû ku? Ew fotraf çû ku? Çû galariyê. Li galariyê dixî wextê tu ji bo wî tiştî diçî tu li galariyê dinêrî we fotraf di wê de ve. Ha evana jî mesela ku bi çav bi van hewasa van tişta îdrak dikin ê diçe ku? Diçe nefsê ya. Diçe nefsê. Îca dibê kî wemen dehebe île sanî. Menê. Nefaha intaha kelam. Ev ê di diya gotiye en diya ma dibe yani icabî icabî Ê ku ê di diya dibe dibe kî kulliye ji nefsê re ye û cuzîye jî ji hewasa re ye û bi wasîta esas kullî ew ke nefs e ev îdraka ew cuzîyata bi wasîta hewasa ye. A ev yanê ka ev ku ewha dibêje nefaha hewasê batîne nefî dike. Bê tune. Înteha kelam. Ve qale inel muhaqqiqîne ittefaqû. Got muteheqqîne ewa îttîfaq kiriye. فذهب جماعة إلى النفس أوها وذهب المحققون إلى أوها وذهب جماعة إلى أن جميع حواس إنما تتسم أوها كمحققون. محققون هبوا محققون هبوا كإشكام بذين. بله دبكي وإنما قال إن المحققين اتفقوا لأن بعض الحكماء ذهب إلى أن المدرك للكليات وما في حكمها من الجزئيات المجردة والنفس الناطقة والمدرك للجزئيات الماضية هو هذا القوى الجسمانية من الحواس الظاهرة والباطنة على هذا المذهب أيضا. محققون كده يا سيدنا قديم. نعم ندي أجي كيف محققون دقرم نابين. المهم يعني وهذا هو الحق أو محققون هنا. ذلك واختلفوا في أن صورة الجزئيات الماضية ترتسم فيها وفي الآلات فذهب جماعة إلى النفس ترتسم الصور والكليات فيها والصور الجزئيات الماضية ترتسم في آلاتها بناء على النفس بصيغة مجرد تكييف إدراك النفس في مسند ليس هناك اتصال بذات في آلات واتصال البسيط في نفس علامات توهم وزعم جماعة إلى أن جميع الصور الكلية والجزئية ترتسم في نفس حقيقة الأشياء إلا أن إدراك الجزئيات الماضية. سيدا على ما وتوضيحه على ما ذكره المولوي عبد الحكيم في حاشية الخيالي في بيان أسباب العلم أن المحققين اتفقوا. مديها تدي أن المحققين اتفقوا على أن المدرك الكليات والجزئيات هو النفس الناطقة. تمام تمام تدي سريع والسريع متنيها أبي متنك وأم دخوينن الشرح أوي سريع ويا مولوي عبد الحكيم. ها أو هذا هو. وتوضيح على ما ذكره المولى المحقق أو أن المحققين اتفقوا. وإنما قال إن المحققين اتفقوا وإنما قال عبد الحكيم وإنما قال إن المحققين اتفقوا لأن محققين اتفاقي قلت لأن بعض الحكماء ذهب إلى أن المدرك للكليات وما في حكمه كليات من الجزئيات المجردة والمدرك للجزئيات الماضية هو هذا القوى الجسمانية من الحواس الظاهرة والباطنة. Hada ala hada mezhebi eyda. Ser vî mezhebî jî gotine yanî Eyda wekî mezhebê didiya, mezhebê didiya. Belê. Ala hada mezhebi eyda isbatul hawas el batineti daruriyun. Ser vî mezhebî jî isbata hewasê batine mecburiye gere hebe. Ev mezhebê dawî. Bes e ya. Bes e zoran. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Emanetê Xuda.